Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat sidang kuliah subuh Masjid Nurul Musallin yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak menyangka bisa ceramah subuh ini. Malam tadi pengurus menelepon saya, pulang saya dari wirid. Ayalah dan lama lo ndak PK Nurul Musallin kok. Bulan puasa dulu yang datang cuma asisten. Ya. Karena waktu itu ibu saya sakit. Sampai akhirnya ibu saya berpulang ke rahmatullah. Jadi bulan Ramadan tahun kemarin ini hanya 4 masjid yang saya isi selama Ramadan tuh, urusan amak dan tulah. Jadi termasuk untuk giliran Nurul Musallin, tidak bisa remisi yang lain yang menggantikan. Mohon maaf, bukan karena sesuatu hal, tapi karena keadaan seperti itulah. Salat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subuh ini saya akan menguraikan satu hadis Rasulullah, hadis sahih dari Rasulullah. Kalau ini berjudul doa mustajab, doa yang mustajab. Ad-doa mukhul ibadah, doa adalah sumsumnya ibadah. Jadi mudah-mudahan dengan kajian ini dapat membawa pencerahan kepada kita. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, salasu da'watul mustajabah la syakku fihinna. Ada 3 doa yang sangat mustajab, kata Rasulullah, la syakkun, tidak ada keraguan ketik jole, la syakkun fihinna. Di kalau nanti goko memang mustajab, nanti goko tu orang subuhnya lama-lama bono kok orang nak pengalih lau ke kan. Lama-lama 3 aja ya, sabar je lah menunggu 3. Yang pertama adalah da'watul mazlum, doa orang yang dianiaya. Dia cuba maniaya orang. Sekalipun orang yang berdoa itu orang kafir, terbuka pintu aras, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi awak je cuba maniaya orang. Bisa berupa perampasan harta, bisa berupa penganiayaan melalui kata-kata, ya, dan perbuatan lainnya. Kalau awak menzolimi orang lain, saat itu juga bahkan tidak berapa lama saat itu langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, ada seorang raja pada zaman itu, dia berjalan dengan pengawal. Sementara di satu sisi ada seorang miskin, nah ada kena makan dia,
Yalah, ayah pemencikan ayah kalawi dulu. Kalau dapat ikan mereka bawa makan. Dicela deh ayah orang miskin tadi cari ikan ke laut. Keliling-keliling dah cari ikan. Dapatlah satu ikan besar. Model-model bentuk ikan lu cenderung ikan geso. So apa mau? Bosongi ke kanan, jatuh kalau tu koneo dia bahaya juga. Alhamdulillah dibawa pulang dah. Ikola cukup ko untuk makan kari kola bisa. Bapak Ibu sekalian, dalam perjalanannya berjumpa dengan raja yang dikawal oleh para pengawalnya. Sini. Apa yang kau bawa? Ikan, Pak. Anak nak makan, kami nak makan ikan kotor. Tak bisa. Ini ikan ini adalah ikan kesukaan istri saya. Kesukaan permaisuri saya ikan ini nih. Ambil. Ikutin kena makan. Kami tak peduli. Lama aja dia ambil ya. Kalau zaman-zaman dulu banyak cerita dulu. Zalim ke kamu ampuk je tanah orang ambil aja. Iya Pak. Saya ingat tu tanah-tanah dekat rantau tu ada yang Rp1.000 cuma diganti 1 meter. Ambil aja jadi cuba ngerengkang. Hilang tengah malam. Zalim itu. Kini orang zalim-zalim ini lo bangke. Ada bangke. Berurai air mata lah. Sang miskin ikutin ke diaruknya, ambil lo dia raja. Raja pun dengan keangkuhannya, dengan kesombongannya bawa pulang ikan. Sampai di rumah dilihatkan kepada sang permaisuri. Inilah ikan yang saya cari. Dulu dan pernah dan ceramah Pak Ibu sekalian, ceramah sentapan Ramadan dibawa oleh manajer PT Marihat. Selama duit dengko Pak, itu tiada yang paling mewah. Makan lu ikan raja nama. Itu tidak dibengka dan ilah. Lu nampak na selama duit dengko mau dijambel yang semewah itu lah tu dia. Awak bersama lo je manajer PT Marihat Se Sumatera. Di ini Pak Ustaz, makalah ini ikan raja sengaja didatangkan dari Medan katanya. Luar biasa ikan. Orang tak apa-apa nak makan ikan. Boleh saya ikan yang seperti itu? Maka terasa oleh saya beginilah Allah ingin memuliakan seseorang. Pak Ibu sekalian, setelah dilihat oleh sang permaisuri, menggelepar-gelepar juga ikan dulu ya. Apa bahasa awak menggelepar-gelepar dulu? Mengenumpal-ngenumpal. Mengenumpar-ngenumpar. Karena saking gembiranya sang raja dengan permaisuri, melompet-lompet ikan sako kena tangan sang raja oleh songi itu. Tiba. Onde apa dek sesakit iko bono ko. Sakit ko mah. Hai pengawal, tolong cari dokter. Kau bahaya kau nak cari biasa sakit ke tak? Lah diubik di dokter Pak ndak je botar. Sehari 2 hari ndak berlolok dekat menahan sakit. Sakitnya di sini. Sakit. Lope kaki itu sakit. Nak tertanggung dek sakit. Akhirnya lo sampai makan ikan jakau boleh. Gila sakit je boleh kan. Akhirnya apa yang terjadi? Kata dokter, untuk menghilangkan sakit semuanya ini Pak Raja, Tuan Raja, harus diamputasi tangan Tuan Raja ini. La ilaha illallah. Bokowi tangan cakok. Wah, kowi. Pontong cendol apa je leh tangan cakok. Sudah diamputasi, enggak juga hilang sakitnya. Diamputasi lagi sampai ke sini, sampai ke ini, enggak juga.
Akhirnya sampai ke sini. Hilang sebelah tangan. Dia datang pengawal raja ke seorang ahli hikmah. Apa sebenarnya yang terjadi pada raja kami ini? Diundanglah ahli ilmu, ahli hikmah. Wahai tuan raja, dosa apa yang telah anda lakukan? Kok cina kau bawa do parah gara-gara ikan ketik? Ingat-ingat dulu. Apa kata tuan raja? Saya dulu pernah merampas ikan seorang miskin yang dia makan malam itu. Ikuti kau pangke, ikuti kau dia. Tolong jawab, yang tu, engkau raja minta maaf kamu kepada orang miskin itu. Berjawab lah dapat. Berjawab lah orang miskin cakap. Heranlah sang miskin. Apa salah dan pak? Nah, ada salah orang lah. Dulu saya pernah berbuat salah merampok hartamu. Ikan yang kamu dapat saya ambil, saya paksa kamu. Jadi kini dan minta maaf dan keuang. Lewang maafkannya. Lah dan lupa kan tak tekon yang dak dapatnya. Nyetun apa kau sikin aku. Sudah saya maafkan. Topik amak-amak kenapa lo? Maafnya. Saya sudah maafkan dan bawa dosa tuan raja. Karena dia sudah tulus memaafkannya. Yang diminta adalah Ta'ala cakap. Cenetut ya. Sudah ada pertemuan pengakuan kesalahan tadi. Hilang sakit sodo pak. Hilang rasa sakit cakap sodo. Tapi nantangan tetap pontong. Nah itu. Hukuman mambiak cakap tu. Hilang tangan sebelah kanan mambiak cakap. Tangan sebelah kanan tidak pontong tu. Jadi kalau kini lah pejabat-pejabat Allah terus tu habis pontong-pontong tangan sudah. Iya kan? Jadi lah hilang sakit cakap mak. Wahai si miskin, kata tuan raja, doa apa yang engkau baca ketika kok cenai kawan orang jadi deh? Orang catat ya. Pijani praktek lo sok kau mau menanya orang saudara. Apa kata sang miskin ketika dia diperlakukan oleh tuan raja? Ya Allah, raja telah menunjukkan kuasanya kepadaku. Tunjukkan pula kuasamu. Oi, raja telah menunjukkan kuasanya kepadaku. Tunjukkan pula kuasamu. Jadi pak sok kalau dibuat itu sudah doa kan. Kalau menunjukkan kuasanya kepadaku, tunjukkan kuasamu. Itu sudah doa. Langsung ya, menggelegar sampai ke angkasa. Dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ndo jadi sampai makan ikan dia dulu. Inilah perbuatan doa orang yang dizolimi langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini cuba menyanyi orang kepelajaran bagi awak ya. Baik penganiayaan melalui kata-kata, melalui perbuatan. Kalau berdoa orang tu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, wa da'watul musafir. Doa orang yang dalam perjalanan. Siapa dia? Itulah dia orang-orang pergi haji dan umrah. Ni kalau ada orang-orang awak pergi haji umrah, ada anak semua, doa orang yang pergi dia jadi musafir karena ketaatan. Tak pergi haji umrah je, pokok ada perjalanannya yang mengandung nilai ketaatan itu termasuk. Ya, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, sebulan yang lalu
Saya sebagai ketua masjid di Nurul Islam Pasar Kuok itu bawa rombongan apa-apa pergi menengok masjid terbaik di Sumatera Barat. 3 hari kami pergi mak. Jumat bangkit, Ahad pulang. Jemaah kelaki sodoh perusi nak berborahnya berbelanja kau jual perusi nya. Mau membawa kelaki tu. Kenapa perusi nak ambil membor? Nyele jawab apa nengok masjid ke mana ya? Awak apa nak berbelanja apa nengok masjid? Sampai yang duha di masjid ni semua berjemaah di masjid tu. Kalau nak pergi menurut musallin supaya pula lah nak apa jur. Nak boleh apa lo jemaah sekali ya. Sekali bawa jemaah ke jalan. Tapi ya payah bawa untuk tua kau tongkau. Tak payah nak kata mapong. Tambang masing-masing, makan masing-masing. Tapi tim masjid jadi dah. So kecil itu PT pribadi masing-masing. So, bawalah. Pertama sampai ke masjid Baitur Rahmah, bypass Padang. Oh, ancaknya luar biasa. Mungkin kalau kita selalu orang-orang kita ke Padang, situlah sholat subuhnya biasanya. Anak sekolah kadang begitulah. Yang menjadi pelajaran bagi kita adalah masjid itu dibangun oleh satu orang kaya. Wah, masjid Baitur Rahmah seorang itu bangunnya, Pak. Uang kaya dermawan. Kalau masjid Nurul Musallin itu kan tidak seorang bangun kan? Sama kan? Itu masjid yang begitu indah. Kalah masjid An-Nur Kemau deh. Awak di Rio ko masjid nancak tu nya Cik Islamic Center di Rahul itu ketika Bupati Ahmad dulu. Ketika kini nak antu tu macam apa tu gale. Nyala kalau lah bertukar apa tu lain pula le kan. Sekali air dalam sekali tepin berubah. Tentu dah artinya. Oh, anak-anak kini antu arti lah Pak. Sekali air dalam sekali tepin berubah. Lain apa supir lain pula cara orang. Ya. Kemudian kami pergi lagi ke Masjid Terapung di pesisir selatan, Kampung Palekat. Tu ada yang mengatakan jubahnya dilapisi emas ni, tertulis di internet tu kan kecilnya yo pulau emas endak sana. Tulisannya tentunya apa dia bantu orangnya ceramah. Iyo, Omi dah tidur dekat. Enggak lah Pak. Kok Omi kan panjik ke tidurnya ni. Dulunya itu dibangun oleh Pemda Pak. Dibangun oleh Pemda pesisir selatan. Dulunya membayar. Setiap masuk masjid membayar. Ini kok objek wisata. Ada masuk orang ke apa? Alah. Nak bayar lah. Kini nak bayar lah. Kini masuk ke nak bayar lah. Dia lah masuk ke apa kok. Jadi kalau media sosial kau ikut kontrol sosial ni ikut ya. Malu bupati nak bayar kini. Ya. Kemudian kami pergi lagi ke situ di apa itu di Painan itu kami solat duha di situ. Jadi tadi kan pergi berjalan ketaatan kau nak pergi belanja di masjid apa tadi sembahyang subuh di Painan solat duha. Duha kami di situ. Setelah selesai solat duha, berjalan-berjalan nengok pantai segala macam, berangkat lagi pulang. Sampai waktu asar di Masjid Al-Hakim Muaro. Kalau di tepi pantai kan. Masjid Al-Hakim itu dibangun oleh satu orang juga Pak. Seorang tukang bangunnya, orang kaya dermawan. Orang kaya dermawan. Jadi memang banyak orang kok memang betul-betul kekayaan di gunung deh Pak untuk yang seperti itu. Salat asar kami di sana berjamaah. Kemudian salat maghrib pergi lagi berjamaah ke Masjid Raya Sumatera Barat Mencendo Umar Godamro. Nah, itu Pemprov yang bangun. Kemudian Masjid Islamic Center Padang Panjang. Ancak juga saudara Pak. Ada lagi satu. Kami tidak masuk ke sana. Masjid Al-Mujahidin di Padang juga. Ancak juga. Tu yang bangun satu orang juga Pak. Dibangun oleh yang punya rumah makan Lamunan Ombak.
Oh, luar biasa. Itu. Jadi memang pelajaran kami dari perjalanan membawa jamaah itu menengok masjid, begitu besar perhatian mereka untuk masjid itu. Maka ndak masjid itu ndak bangunan aja non kena awak harapkan. Dulu saya sudah sampaikan dalam pengajian, ingin menengok orang Islam, tengoklah ketika hari raya. Abi qalu sudah. Baik Idul Adha maupun Idul Fitri, ingin menengok orang Islam, tengoklah ketika hari raya. Ingin menengok orang beriman, tengoklah solat subuh berjamaah di masjid. Kau termasuk banyak tiba, tapi kalah yang berusi. Kalah yang berusi. Dekat Umar tu Nur Islam banyak produksi pak, banyak produksi pada kelaki. Eko kelaki banyak, alhamdulillah. Dah, jadi perjalanan untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau pergi haji dan umrah itu adalah doanya mustajab. Doa semua doa semua kan. Tapi sudah berdoa saja, sebut lagi nyala doa engkau batang. Nah. Doa batang jen sabu itu pokok doa ajalah. Siapa apa-apa awak kau ibu awak kau pe umrah, doalah. Ya Allah, kayo ndak sesodo jemaah masjid Nurul Muslimin ya Allah. Lopek awak kayo kali mak. Apa yang engkau minta juga kembali. Siapa yang kamu doakan, kamu juga dapat seperti itu pula. Jadi jen sampai lo timbul lo lama-lama amit tu boleh nyodo awak dapat lah. Ndak. Awak mendoakan orang, yang kita doakan itu juga sama seperti itu juga untuk kita. Wa da'watul musafir. Terakhir yang ketiga. Yang ketiga, wa da'watul walidi ala waladi. Doa seorang ibu atau orang tua kepada anaknya. Waduh, kok dalam tanda kutip yang negatif doa tu. Bantah je amak tu. Belaki kau suk dipayah nak kau melahirkan suak. Itu lu sabut ikan anak tu dah. Ni sesabut itu tu sudah nak. Kau burak macam turunnya di bercatat tu. Sedangkan doa Nabi Ibrahim saja dan itu ti pasal korban dulu mak. Banyak ti korban engkau Ibrahim. Hawanya ada 1000 ekor kambing, 300 ekor unta apa sapi, 100 ekor unta, banyak kambing. Jangan kan iko lehnya Ibrahim. Nawan nak dan suwa dan Taala mengorbankan dan korban kan. Ikuti dan ni dititi Allah Taala sesuatu kalimat tu. Maka dia sampai macam tu. Saya tahu kisah orang ibu tadi ini. Saya tinggal di rumahnya ketika sekolah. Babantau nu lagi amak aja anak aku gadi. Judes lo nak lo kata. Tak bisa dia mau gay gang boleh anak lo bantarnya abi bertanggalan kain ni berdua anak lo. Lagi nak dong lah. Tolok mau gay itu. Apa kata sang ibu? Balaki kau suri payah nak kau melahirkan. La ilaha illallah. Itu sabu dia pak. Iya boleh. Belaki baju mak. Seminggu lu lahir dah pak. Nyokot itu nak celak kini zaman kini sakit kata bola lah kan. Zaman kini sakit nak tahan lah, operasi lah. Lah menangis yang perusi kan ada lah macam ni turun bawa awak ketika melahirkan ndak kau anak joleh. Sudah itu anak dia. Banyak perusi waktu bawa melahirkan bawa awak. Anak joleh ya. Untuk sebab anak dia. Doa seorang ibu. Kau terjadi. Maaflah kau ke amak kau lagi salah kau apa tangkap amak kau ni kan. Yalah iyo lebih banyak mak. Maaf dan kesalahan ke amak ya mak. Yalah nak lah maafkan kesalahan kau nya nak. Nak amak baik kau berdosa orang nak. Wah aja langsung lahir pagi kali. Ah tu dia. Yang salah lah. Doa seorang ibu kepada anaknya. Ingat sahabat Nabi. Ya, Jurais kau channel siap masajid lah tiba.
Sena siap masajid lah tiba kau nyuruh dia taat lah Jurais tu. Pada suatu kali dia solat sunat di rumah, dipanggil oleh sang ibu. Jurais, bukan itu. Apa cara kau ya? Awak memang mengikuti perintah Allah, panggilan Allah, amak membawa Allah, kau solat sunat kau. Panggilan amak nentuin kau, panggilan Allah. Panggilan Allah lah. Amak cakap ndak lo tertanggung no sekata itunya, ndak dapat diimbau. Bangkit abu amak cakap. Jurais, ndak wang peduli diimbau nak. Kau ni fitnah orang jahat ndak wang suara. Ilaha illallah, itu pula nombor sabut jana tu. 6 bulan setelah itu, pada Jurais tu semayangnya. Saya sunat. Akhirnya 6 bulan setelah itu Allah kabulkan. Jadi doa lo bisa sebulan bisa, pokoknya akan diijabah oleh Allah SWT. Lah. 6 bulan setelah itu datang seorang wanita yang mengaku yang hamil. Hei orang kampung, saya hamil. Yang menghamili saya adalah Jurais. Indah dan do. Jangan mengerengkang lah, jangan berbohong lah. Nak kena ada orang kemaling, ngakunya maling tanya ya. Dia perlu pulang di teju. Singgola bangkak-bangkak, singgola babak belur, nak nampak muka orang tu oleh. Nak ada orang satu menghamili dulu. Inilah kata si Jurais. Besok apa besok? Ya, ala lahir pajak besok dan tanya besok ke pajak besok. Itu penyelesaian nah. Melahirkan Pajero seorang bayi laki-laki dipegang oleh Jurais. Ya gulam, wahai bayi, siapa ayahmu? Bayi kok lelaki. Apa kata bayi tadi? Berbicara langsung. Ayah dan orang mengembala kambing di kampung kau ni. Nampak kalian? Kalian tuduh je dan awak lah babak belur, nama lah buuk, ikut doa mak cakap. Ya. Jadi memang jangan awak pernah sebagai orang tua mendoakan yang tidak baik kepada ibu kita. Doakanlah yang terbaik untuk kelangsungan anak, istri kita dan suami kita. Bapak Ibu yang saya hormati, 3 inilah yang saya sampaikan pada subuh ini. 3 doa mustajab. Pertama doa orang yang dizolimi, kedua doa orang yang dalam perjalanan, yang ketiga doa seorang orang tua kepada anaknya. Mari kita tutup pengajian kita dengan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, kami berkumpul dengan jamaah Masjid Nurul Musallin ya Allah. Ampuni kesalahan mereka ya Allah. Sehatkan mereka semua ya Allah. Sehatkan keluarganya ya Allah, sehatkan ekonominya ya Allah, mudahkan urusannya ya Allah, ubah hidupnya kepada yang lebih baik ya Allah, kabulkan segala hajat-hajatnya ya Allah, lindungi mereka ya Allah dari malapetaka dunia dan malapetaka akhirat ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina, Allahumma sallim ala ahlina, Allahumma sallim ala jam'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis shiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salam